Kuzey Avustralya, yırtıcılarla dolu bir cennet. Buradaki en iki üstün yırtıcı nadiren karşı karşıya gelir şu ana kadar. Uzunluğu 6,7 metreyi ve ağırlığı da 1130 kiloyu bulan tuzlu su timsahı Avustralya sahilindeki nehirlerde ve nehir ağızlarında yaşar. Saklanırken sadece gözleri ve burun delikleri görünür. Ta ki bir anda karaya doğru fırlayıp dünyadaki en güçlü çenelerle saldırana kadar. Avını öldürüp beslenmek için suya çeker. Köpek balıkları en etkili deniz avcılarıdır. Bazı türlerin boyu 6 metreyi ve ağırlıkları da 2270 kiloyu bulur. İlk göreceğiniz şey köpek balığının suyu delen kötü şöhretli sırt yüzgecidir. Bu göreceğiniz son şey de olabilir tabii. Avını öldürmek için hızını, çevikliğini ve jilet gibi dişlerle dolu çenelerini kullanır. Bu korkulan avcılar neredeyse hiç karşılaşmaz. Ama karşılaştıklarında ortalık kan gölüne döner. Kuzey Avustralya sahili. 10 yaşındaki bir tuzlu su timsahı ölü bir kaplumbağa ile besleniyor. Ve kan kokusu 15 yaşında sivri dişli bir limon köpek balığını çekmiş. Yüzme havuzundaki suyun içinde 10 damla vücut sıvısını tespit edebilir. Köpek balıkları ve timsahlar arasındaki kavgalar nadiren görüntülenebilmiştir. Yani köpek balığının saldırması çok etkileyici bir manzara. Timsahı korkutup kaplumbağayı almak için şaşırtma taktiğini kullanıyor. Sığlıklarda bir tuzlu su timsahına saldırması için bir köpek balığının cesur ya da çaresiz olması gerek. Kıyı çizgisi timsahın bölgesi. Buradaki en büyük tehlike timsahın ölümcül çeneleri. Timsahın ısırığının ardındaki güç 1670 kiloluk ezici bir basınç uygulayan 7 çene kasından gelir. Çeneleri arasında sıkışmak bir kamyonetin altında kalmak gibidir. Dünyadaki bütün hayvanlar arasında en büyük ısırma gücüne sahiptir. Limon köpek balığını parçalamaya yeter. Ve tuzlu su timsahı kolay kolay da çekilmez. Dalgalar kaplumbağayı derin suya çekerken timsah onu takip ediyor. Tam da köpek balığının istediği yere doğru. Timsah şimdi ilerleyen gelgite karşı hızlı hareket etmeli. Köpek balığı timsahın etrafında daire çizerken kaplumbağayı ısırmaya çalışıyor. En önemli saldırı silahı dişlerle dolu bir çene. Çenesinde yaklaşık 200 diş var. Hayatı boyunca diş çıkarmaya devam ederken eski dişler düşer ve yeniler ilerleyerek onların yerini alır. Yani ön taraftaki dişler her zaman sivri olur. Timsah köpek balığının dişlerine zırhıyla karşı koyarken değerli yemeğini de korumaya çalışıyor. Ve birden dönmeye başlıyor. Ortada kalan kaplumbağaya kesin bir şekilde hakim oldu. Onu kıyıya geri sürüklüyor. Ve köpek balığı kararlı bir timsahı kendi bölgesinde alt edemeyeceğine karar verdi. Geri çekiliyor. Timsah da sığlıkların kralı olduğunu ilan